Super bien. Hoy vamos a hacer slime por telepatía con mi primo Bruno. Hola amigos. Bueno chicos, vamos a empezar. Acá tenemos 2 cucharas, 2 bowls, 2 témperas, 2 glitters, la plasticola y el ace. La plasticola. Y bueno, empezamos eligiendo los bowls. Bueno chicos, vamos a elegir los bowls. Yo elijo este. ¿Ya elegiste, Bruno? Sí. Bueno, y ahora elegimos las cucharas. Esta cuchara elegí yo, chicos. Chicos, ahora seguimos con las pinturas. Yo voy a elegir esta. Y ahora sigamos con los brillos. Yo voy a elegir este. Lo voy a cortar. Chicos, vamos a empezar poniendo cola. Bueno, voy a empezar yo. Che, yo le voy a sacar la tapa porque no está mal. Chicos, ahora vamos a mezclar un poco con las cucharas. Ponemos esto acá, ponemos esto acá. Ponemos este acá, acá, esto acá y esto acá. Mezcla, pero no. Después de haber mezclado, vamos a echarle el colorante. Vamos a echarle la témpera. Que la pava no se echa. Ella se sartea, no también que. Bueno, chicos, ahora vamos a echarle un pelín de. Bueno, una gota. Y ahora vamos a mezclar otra vez. ¡Que la pa, chicos! Chicos, ahora vamos a ponerle los glitters. ¿Listo? Chicos, voy a agregarle todos los glitters. Eché todo de minuto, que yo no, yo todavía es que yo le hice el agujerito chiquito. Vamos, ¿listo? Media hora. Chicos, ahora vamos a mezclar con los glitters. Sí, parece que bueno, chicos, con la otra cuchara le vamos a echar activador. Bueno, chicos, ahora vamos a echarle el activador. Se me quedó ahí nomás. Voy a echarle con el dedito para que caiga todo. Bomba, te me vas. Bueno chicos, vamos a batir y hasta que nos quede nuestro bello castillo. Uno. Mira. Bueno chicos, a mí ya me quedó. Voy a sacar el bol. Tierra. Miren cómo me quedó. Chicos, cómo me quedó. El bello. Voy a seguir raspándole por los bols para sacar más. Ahora vamos al del Bruno para que lo vean. Yo. Mira. Chao chicos, bueno, así me quedó el video. A ver, si quieren más videos, suscríbanse y denle muchos likes.